Bismillahirrahmanirrahim. Inna masalah Isa. Saat temennya perumpamaan Isa, inta bohi menurut Allah. Iu kama sali Adam kau dini Adam. Kasanihi kau dini tingkai Adam fi kholki yang dalam gawe Adam min wiri abid. Wa utawi Isa kama sali Adam iku min tasbihil khorib. Sangking termasuk jenis nyerupakno barang sing longko, sing aneh. Kau Isa ora dia bapak. Diserupakno bil agrab lan luwih aneh. Kaya Adam berarti Pak Mbok. Liyakuna supaya ana apa tasbihul khorib bil agrab atau aku mutus lil khosmi maring percekcokan. Wa alan wa tumiba fi nafsi ing dalam awak-awakan, ing dalam ati. Kala tahu gawe sapa wa ing Adam min turabin sanging turab. Supaya mongko nuli dawuh sapa wa lagu maring Adam, lagu maring turab. Pun ana sira, kaya pun mongko ana sapa Adam. Al-haqqu kebenaran iku mirabika sanging pangeran ira. Amru Isa fala takun mongko aja ana sira gumenal mungtarin setengah sayang sing mamang-mamang kabeh. Sesuk ngajine iki ning nganggo bantal terus kitabe pancet ning kene. Niki Kangkang iki wonten tafsir Bedawi kalian tafsir Sawi. Dadi nek misale sampean kepengin sinau, sedurunge kula ngaji sinau, menawa kepengin perbandingan tafsir ben kok wong alim gaya. Ono bar kaji. Tak jalane napa nek Bedawi apa napa keren. Niki katane buyut-buyut kula buyute balukman tafsir Bedawi wonten. Kalian berarti ngaji nih buat tafsir Bedawi. Kalau aja nih sama macam Bedawi, sama rapah bodoh ya kan? Salah lain rapah. Salah lain rapah, Bedawi rapah, muliani rapah bodoh. Malah takut menggojono siro menabung tarik setengah saya musim mamang kafe. Paman wong kote sapane wong ngajaka, ngujai sopeman kak isiro. Jadalah kamu nasoro. Wong sing selalu bantah tentang Isa. Bingung dalam masalah Isa. Mimba dibaca agam nek ilmi sause yen teko kae sira menal ilmi. Fakul moko ngucap sira, ngucap ngene ta'ala. Merene sira kabeh. Ta'ala merene sira kabeh. Nadu mongko ngajak kita. Abna anak pira-pira anak-anak kita wa abna aku. Wanisa aku, anfusana aku. Sumanap tadi mongko nuli taduruk kita kabeh. Anane taduruk mongko nuli kita ndonga kabeh. Ndonga bareng-bareng. Tadur utusnya tadur itu video anjam tuh. Kalau mau gawe kita, maksud mau kita lah atau mau ya lalu gajibin ngatasi wong sing goro kabeh. Jadi menyangkut Nabi Isa, Nabi Muhammad sampai kakuati. Kakuati ini Nabi Muhammad sampai ngene. Jadi mbek pendeta, mulai riyen itu antar wong top. Jadi pendeta mbek Nabi Muhammad sampai ruban. Tokoh-tokoh Yahudi. Itu orang Yahudi ku Isa juga hebat, malah anak jadah. Nah, cara Isa Nasrani berlebihan Isa anak Tuhan. Nah, terus orang Islam Isa yo biasa, artinya anak NGOI. Tapi intinya ketika perdebatan sudah tidak mungkin. Jadi kadang-kadang ya bener ono di kitab Hizib Nasara. Ketika perdebatan tidak mungkin dari kanjeng Nabi di saat diwarai pangeran. Nadu abna ana wa abna akum wanisa ana wanisa akum wa anfusana wa anfusakum. Wis saiki awakmu ndonga, anak-anak mujak, bojo-bojo mujak, terus kita adu pasut. Endi sing paling goroh yaiku kualat. Tapi itu mulai riyen pancen wonten ya adu pasut. Jadi sampean ati madzhab, kok kiai dia gak sependapat menjajal bener orane adu pasut. Wani ya. Berarti masuk pembahasan mangli di sana kan keren. Gak apa-apa sekali jajal Hermanto. Di kiai sopo kira cocok apa jajal itu pasut di sing kalah. Juga waktu kalah riyen keren. Ada dua riyen ki wonten adu pasut. Ini gue keren-kerenan mawon tapi negatif lah ora ora mati. Wonten riyen ta'alun. Di antakula enten ngucap sira ngene, Allahumma an. Jadi adu pasut itu dipakai dalam masalah akidah kinate. Turki ngalim pikir, kalau niku masalah ini kok, dia ilmu akeh, mulai naku sorok pakai tafsir. Artinya nak sengaja pakai dengan analisis secara pakai. Adu pasut itu tinggi masalah akidah. Kalau menyangkut tadi Nabi untuk Nasrani. Oh saya ini tentang Isa, cara aku Isa wadah pangeran. Cara aku Isa mu abdullah. Bodoh-bodoh kita percaya pangeran. Jadi Isa bapakmu. Saya ingin ngandalo bapakmu maksudnya aku tak ngandalo pangeran maksudnya gue piye. Paham
Paham ya? Jadi hati pasut itu juga pernah dipakai masalah kita dan itu fakta. Juga pernah dipakai masalah fikih ini tenggine sumpah liat. Amatin orang fikih raro. Semuanya anak agak hati pasut. Jadi wawohi semua apa? Adul anak itu. Adul anak tenggine sumpahnya anak sambil. Jadi misalnya sampai nyongkok, bujuni sampai selingkuh. Caranya memastikan secara hukum kan wawohi, nah, anak ini itu dalam nafil walad ya. Jadi selingkuh nak coro bojo itu bakasannya nih nafil walad, intisabul walad. Anak sing mbok kandung ora anak. Terus yang itu ngoten untuk menghilangkan hak, menghilangkan rajam. Niku nggih napa? Demi Tuhan, anak iki ya anak. Lah itu kan sumpah yang kelima kan padha adu pasute adu laknat ya. Jadi wal khamisata niku lho, sebuti waladina ribun azwajahum malam yakutahum syuhada ila anfusihim fasya itu ahadi arba'u syahadati bila innahu lam nasabiqin wal khamisatu anna la'natallahi alaihi ingkara minal kadibin. Terus wa an hal ada antas syahada arba'a syahadati bila innahu lam minal kadibin. Nah cara sing itu kan innahu lam minal kadibin. Terus wal khamisata anna ghadaballahi alaiha ingkara minal sadiqin. Udah banget ini. Dengan gampang nak cara wong wedok. Artinya wong wedok itu sumpah ngono, demi Tuhan. Saya siap mendapat laknat kalau yang dituduhkan suami saya pada saya itu benar. Paham? Jadi hati pasal itu dinggo ning peradaban. Kayak sumpah ning wawohi, dinggo ning akidah kayak Nabi Muhammad sampai pendeta. Terus dinggo tentang hukum fikih kan harus menyangkut li'an, ilah. Saudara itu kira roh tafsir roh itu pengaji ya. Sekarang mono di komentari kiai. Waduh, di komentari untungnya bodoh pisan, bodoh ini kan nyaman. Ada sesatanya sabda. Tidak pentingnya sumbangnya dan Mas Bro cara sirine. Kalau cara hukum positif itu kan butuh bukti, butuh macam-macam. Tapi sih nggak disadari orang modern, bukti bisa direkayasa. Jadi kalau nanti mau setengah ini kitab-kitab sing dikarang tiang-tiang ikhlas, sampean rata ikhlas taruh rasane. Pentingnya sumpahnya nih kalau mantau cara wong bener. Allah hadir. Nah Allah hadir itu kalau kita betul menghormati Allah itu memang pantangan dusta. Jadi pentingnya sumpahnya nih Mas Bro. Meskipun kita itu fasik, meskipun kita itu kafir misalnya, tapi asal bisa menghadirkan Allah nenggoni sumpah untuk sengketa. Itu hal yang riskan karena Allah itu kita akui sebagai Tuhan kita dan yang sing mentokno pasut ora pasut, lanat ora lanat. Mulane ketika kita misalnya curiga sama istri, itu hakim nggak bisa nentokno. Nentokno piye? Kowe kok nyangka anak sing kok bojo meranakmu sing ngloni kowe. Kowe yakin iku anakmu ora kowe ireng anakmu ganteng misalnya terus sawangane lunga-lunga wong liya. Kan repot ada dini. Memang mungkin ya secara ilmu medis sekarang sudah dibuktikan secara genetis DNA nih, tapi kan ruwet karena ruwet. Wong modern itu kan tetap ruwet. Misalnya kan, oke dibuktikan dengan DNA, takon iso gratis. Modern itu problem. Jadi dibuktikan secara medis yang berlebihan ayo duwe. Nah, udah adine usul agama sing gampang, paling gampang nggak diro pengiran iki. Sampai sumpahi gampang. Aku siap tolak laknat tak tuduhanku salah. Saya itu wani ngono. Aku siap tolak laknat tak tuduhan sampean bener baca julantan. Itu lah mau sing baru budisen sop. Enggak ada penting intinya ngoten. Dari cara Islam itu Allah itu harus kita hadirkan baik saat donga, saat berperilaku bahkan saat laknat. Jadi gampang sebagian rapati cocok bagi kiaiku, cocok lah pasutno. Engko ambil sing kualat gue berarti gue sing gremengem salah. Lah nek rawani maksudno berarti dia kan enggak berani mempertanggungjawabkan grundelem ning arepe pangeran. Lho enggak, kula sering ngomong ngoten mbek sinten mawon. Ada si A, ora saleh grundel be kiai. Grundelem atas nama apa? Atas nama hukumnya Allah. Cara aku kiai ini gak pas ngene, kiai ku pasutno atas nama Allah. Tapi nek kowe salah itu sing dilaknat ya kowe. Rugi Pak, mboten wani. Berarti kira wani mempertanggungjawabkan grundelem ning arepe apa? Karena sampean pede kan wani. Gusti atas nama engkau, aku anti Rumanto. Oh, ini demi jenengan. Keren, mana sampai yakin bener kan wani? Nyatanya rawani ya? Belum enggak? Jajal teman. Rawani kan? Ini gerudal itu rawani ngarepe pengiran. Sekali-kali apapun ngarepe pengiran. Keren kan malah.
Gak usah Rasulullah uang, sumber pangeran. Ini misalnya sampai resah sampai aliran si internet. Jajal adu pasut nak wani. Gak wani. Orang khusyuknya sawangane dongane mustajab grogi lho sampai. Jadi tahu gak adu pasut itu tinggi sumpah lian ila terus didamel apa ini? Apa ngaruman tuh akidah. Iku Nabi sampai tentang Nabi Isa. Benro hukum-hukum ini. Jadi adu pasut menghadirkan Tuhan ini sering-sering nonton terjadi. Ini kata Abu Jahal mau nonton. Ya Allah, besok saya perang dengan Muhammad. Fa ayyuna atto alir rohim. Siapa yang paling cara jenengan atto alir rohim niku paringi kalah. Abu Jahal mawon ya ta'ala ku biastaril Ka'bah wa yaqulu Allahumma fa ayyufil ata ini atto alir rohim fa atinhu al-hudan. Sinten sing paling nyalai aturan rohim sesuk sampean kalah. Lah Abu Jahal kalah. Jadi dia lu uang paling dolim apa Abu Jahal Allah dihadirkan nggak romantis ini gak demi uang gak demi harta pemenang derajat. Jadi yang kian saya kenal pangeran. Nah itu santri orang kenal pangeran. Oh kenal pangeran seperti hormat kan gak adil. Misalnya kita oke lah hormat nih kalau ibadah jati Mbah Hamid hormat nih kiai siapa saja. Saat gedeng orang atas nama Dawe Kiai itu kan gak adil. Sampai gedeng Kiai A, Dawe Kiai B, Kiai B wanita gedeng atas nama Dawe Kiai C. Lu ini kan kebenaran Kiai itu kan atas namakan Tuhan karena tentang hukum apa nggak rumah tentang hukum apa. Nak panjang kue PD, kue hukum apa jajal ngarepe pangeran. Wes Mustafa nang berdua aku ngomong ngarepe pangeran jelas kan. Oh tuh kok gedeng si A, kok Dawe Kiai si B dari si C. Satu topi Kiai kan makhluk kan. Sampai Kiai dem tenan, sempurna hukum loh, kira krono nafsu. Lapor dengan pangeran kan gampang apa? Ya Allah. Tak anggap Kiai ini kok menyesatkan dan saya risau atas agama ini kalau dipimpin beliau. Niku hancurkan. Atau saya menyesatkan saya hancur. Iya wani ya. Gak wani kan? Wani. Kena kata. Wani. Gak wani ya. Jute rawani. Dolanan pengiran rawani ya. Jule gledek rawani ya. Boleh wani. Aduh masuk, dia kata sempat lian kan jelas. Dek nak kue bener, aku fa'aliyah lah, nak tuh kan. Sing itu aku ngono, mas nak kue sing bener fa'aliyah gitu, dua. Ngeri lah jadi, ngeri dari sini. Ngerawani ya. Inna ada matkur lagu al qasasul haq. Inna ada saat memiliki lagu yang ini ada al qasasul haq itu cerita sing bener. Wa ma min ilahin illa huwa ora pangeran kecuali Allah. Wa inna wa sa'atun awala wa yakina wa iqwal asis dan yang menang al-hakim dan yang bijak. Fa inna wallahu maka saat temen lamun minggu sopong akeh fa inna wa alimum bil musyidin wa sa'atun awal bersa kelaan wong sing rusak kabeh. Ya ahlul kitab, ahli kitab, ahli Yahud wan Nasara. Kul mutaba sira Muhammad. Ahli kitab ta'alu mrene sira kabeh ila kalimatin sawain. Maring kalimah sing padha. Binana binaku. Oke, kita bikin kesepakatan bersama pada satu kesepakatan yang sama. Ya te kalimatin sawa Allah na'budu illallah wala nusyrika bihi syai'an. Yen orang ibadah kita illallah kecuali Allah wala nusyrika lan orang nyiriki kita bi lan wasiat. Wala takhita lan aja ngalap sapa baduna badun arbaba min dunillah. Aja sampai antar kita saling menuhankan. Kita ini kan sepakat ya ada Tuhan selain Allah dan tidak boleh ada syirik dan tidak boleh antar kita saling menuhankan. Antar kita maksudnya antar makhluk kan gak mungkin Isa yang makhluk dipengirakno makhluk. Fa'in tawallahu maka lamun tetap menolak sapa ahli kitab ya orang tuane tauhid fakulu isyadu bi anamsi isyadu nek senior sira kabeh bi ana lan satemene kita muslim ora wong sing Islam kabeh muwahhid. Kowe bener teori kula nggih dadi surat Baqarah surat Ali Imran ayat-ayat madaniyah. Dadi ayat madaniyah ku mun rubah mun polemik ilmiah termasuk paling ilmiah wa beradu pasut adu debat. Jadi sampai debat itu di syariat Norian mengenai kul ya ahlul kitab. Jadi kul perintah Allah yang Nabi Muhammad. Mat ahli kitab itu celu enjak debat. Dijak boleh kalimat yang kita sepakati. Wala na'budu illallah wala nusyrika bihi syai'an wala takhudha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Jadi mulai riyen nggih wonten ya ora pasut ana debat terbuka. Mulai riyen nggih wonten debat terbuka. Pada jalan temurun nama pola ya, semangsa nih ngucap soal Yahudi ya, ngucapnya ini Ibrahim Yahudian bareng debat terbuka orang terus adu klaim. Nah itu mulai dia ini, ya adu pasut, adu debat, adu klaim.
Duklamu yang nonton iku. Kabeh darani idolaku wali, itu ide wali kita. Repot. Zaman saya kan gak ada nabi, ada wali. Waliku si A, waliku si B, atau waliku si C. Oke, kabeh udah jelas kabeh. Pada jalan tumurun nama kolang semasa ini ucap sopo al Yahudi Yahudi ucap ini Ibrahimu Yahudi ya ini ada tukang Ibrahimu te Ibrahimu Yahudi mana kau ala dini kalau de kita ala dini kalau ucap sopo Nasrani kadalik nah ini cara Nasrani Ibrahim Yunas nyebut dua apa sedikit oleh orang nawa ya ahli kitab ya ahli kitab 5 tahun apa tuh hajuna adu hujah sira kabeh Ibrahim Ibrahim kowe kok rebutan ngaku nek Ibrahim ku melok agama bisa mikum anaku ala dinikum kowe kok kabeh ngeklaim nek Ibrahim ku melok agama ta wa ma'urza kalau ora den turono apa Taurat wal Injil lam ibadi kecuali sakwise Ibrahim akalem gitu Ibrahim periodene ben Nabi Musa riyen putih Ibrahim ben Nabi Musa wa riyen Nabi Ibrahim ngono kok mikir sono Ibrahim ben Nabi Musa riyen putih Rian Ibrahim Isa Rian Ibrahim maksudnya pengikut itu tekannya disik apa karek dari mulanya dari pengiran ahli kitab lem budul Ibrahim kok ada Nabi Musa Ibrahim luar di disik Ibrahim kok Nasrani sama si Isa Ibrahim sebelumnya Isa jadi pengiran minyak ahli kitab kue kok rebutan ngeklaim Ibrahim kok anut Taurat atau anut Injil, padahal Taurat Injil ora diturunno kecuali sakwise Ibrahim. Berarti kan gak mungkin tuh Nabi Ibrahim itu anut Taurat, mereka periodenya dhisik Ibrahim. Ibrahim ora mungkin anut Injil, anut Isa, mereka periodenya riyen Ibrahim. Oh, nomor satu lambiak gak patut Nabi. Jadi sifatnya Nabi sidik amanah tablek Fatona artinya cerdas. Aduh, ngaji itu jadi bodoh muda aku. Waduh, kasus. Betul dong ngaji. Saya pengiran dulu ini aja ilmiah. Jadi ahli kitab kan muni Ibrahim Yahudi, sing jare Nasrani. Ibrahim Nasrani. Kanjeng Nabi diwarai be pengiran ngene lho ahli kitab. Kowe kok ngeklaim Ibrahim pengikut Musa, wong dhisik Ibrahim. Enggak iso atau diwali bajunet mengikuti Ahmad enggak iso disebut bajunet mengikuti Ahmad Fatona dari ketiga itu Fatona kasus bingung ngaji sarap-sarapan enggak menerangkan bingung apa langsung munculan surat makiyah ya aman surat makiyah itu mau husnul khotimah bejimat aman mesti paham enggak wa ma uzdat khale ora den turun apa Taurat wal Injil lan ibadi kecuali sause Ibrahim di zaman yang kan zaman tawilen kan dawa la wa ba'da nuzul hima lan sause turune Taurat lan Injil hadasat timbul apa Yahudi paham Yahudi wan Nasrani lan paham Nasrani apala takiluna ana to ranti akal sira kabeh oleh mikir oleh ranti akal Ibrahim darane pengikut Taurat di Ibrahim dan urutan nabi ini sampai nanti lho sinten Said Marzuki itu urut di satu-satunya nageman tentang Rasul urut itu nagemane Said Marzuki belum Adamun pokoknya urutan ini urut belum Adamun Idris no urut ini urut ini macam urut tenan jadi kabeh ulama muji Said Marzuki itu gara-gara ngurut nabi sesuai periode ini jadi belum Adamun Idris Nuhun Huduma Soleh wa Ibrahim kulun mutabak terus nah Ismail bisa di sini Iskatu Yakub Yusuf wa Ayub Tada Ibrahimu Syaibu Harunu wa Musa wal Yasa Tukih Dawudu Sulaiman Tabak terus Ilyas Yunus Zakaria Yaksha Surah wa Isa itu urut jadi Rotabul Ambiya sing urut kita ngene Said Marzuki jadi gampang nang hitung lho apalah tak gitu antum he eleng-eleng sira kabeh ula hajatum adu hujah sira kabeh fima ing dalam perkara lakum bi ilmu fima ing dalam perkara lakum ing kedhe sira kabeh di lan ilmu te ilmu kalimat hajuna fima laysa lakum bi ilmu kena apa adu hujah sira kabeh fima ing dalam perkara biasa ora ana lakum kedhe sira kabeh di lan ilmu wa wa jawa ya alam wa antum la dalam ya ahli kitab senengam kok adu hujah semestinya kowe ora paham. Itu mesti adu hujah sing padha-padha ora paham. Itu termasuk pantangannya pengiran.
Atau kaya kiai saniki waktu kujas kita muni ahli nar, kita muni ahli nar. Padha ora paham sing ahli neraka sing akhire penulirian nggih ngoten iki Gus. Srepet. Maka orang sapa Ibrahim Yahudian wala Nasranian. Ibrahim ora Yahudi ora Nasrani, walakin kana hanifan musliman. Tetapi ini ana sapa Ibrahim hanifan niku wong sing condong, wong sing stabil, wong sing ma'ilan anil adyan kuliah ila dinil qayyim. Jadi yang menghindari agama salah menuju agama sing benar ila dinil qayyim. Musliman terhalim muslim muwahhidan. Bahkan sebagian ulama darani sing pertama darani istilah Islam Nabi Ibrahim. Jadi kita mulane darani millata abikum Ibrahim. Jadi kita Islam anut Nabi Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Orang Nabi Ibrahim anut Nabi Muhammad kok keliru kayak mangke. Mau cara orang Yahudi kan Ibrahim anut Nabi Musa. Lah sampean padha muni Ibrahim pengikut Muhammad ya keliru walik ngono. Kok malah ada akal pisan. Millata abikum Ibrahim. Jadi kita anut agamane Nabi. Mulane kanjeng Nabi kan jujur to. Kanjeng Nabi ngendikan anit tapi millata Ibrahimah Hanifah. Jadi Nabi Muhammad kan anut Nabi Ibrahim. Nah mbok walik malah sampean bodone karo Nasrani mau jare. Ibrahim pengikut Isa. Ibrahim ora bisa di Ibrahim. Waduh Ibrahim pengikut Musa keliru wong dhisik Nabi Ibrahim. Mana alit tapi millata Ibrahim Hanifah bener ya. Mergo Nabi Muhammad dihitopi kon anut Nabi Ibrahim. Maka orang-orang sapa Ibrahim Yahudian wala Nasranian walakin kana hanifan muslim wa kana musyrik. Oh ingat ngalim. Inna awlan nas. Jadi itu ya kita bisa sesau nang ngaji bantal kita tapi ben tetep ning pojok. Jadi gak usah ganti-ganti. Jadi niki wonten tafsir Badawi wonten Bukhari naik. Nah Bukhari ini kita tafsir juz 3. Wong setengah apal Bukhari Muslim. Jadi kalau jalalan setengah apal. Artinya setengah apal nak golek iki gampang ra nunak-nunak kaya Ahmad. Ilmu paling gampang golek repot. Kiai. Tahu lah. Kiai dari Imam Malik kudu ngalim. Terus Seram tu. Wala inna walan nas atau mana? Nah waktu lagi air Romanto lagi air dia sampean Romanto juga ke pondok. Kiai ini cuma sampean senarang alim tu stop. Makana orang Romanto belajar kiai jadi sewa. Kalau main bal, nanti di klub saya sama main bal, transfer pemain. Jadi gak ada tengok pen. Di Jawa Timur tren. Mesti juga ke pondok. Kiai transfer. Kalau dia transfer biro per bulan. Ya, kasus kan. Jadi ini. Inna awalan nas temene luwih berak-berake manusa Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim ladina tin wong akeh. Kita tahu kang anu sapa ladina Ibrahim. Wa nabi lan nabi iki. Padha-padha berak ngekan Ibrahim wong sing anut Ibrahim lan nabi iki. Rupane Nabi Muhammad limuwafaqati lahu fi aktsari syarihi. Karena kebanyakan syariat Nabi Muhammad itu bodoh ke syariat Ibrahim. Ini kata haji, paling gampang contoh haji. Jadi hampir semua ritual haji ini anut ya. Anut Nabi Ibrahim. Fotokopi ini Nabi Ibrahim mulai sa'i ya, ganteni golek banyu alor ngidul jam-jam ya krono napa jenenge loncat-loncatane Nabi Ismail. Pokoke kabeh anut Nabi Ibrahim waladina aman. Lan wong sing iman. Bapak buti Allah iku waliyul mu'min. Ngaji wong alim, ngaji debat, ngaji wong alim, ngaji dialek. Wala zalalan tumurun nama das mangsane manggil sapa ya gudung ya di muatan ing muat wa Hudzaifah lan Hudzaifah wa Ammaron ila dinhi. Jadi Yahudi mak nyeluk muat Hudzaifah Ammar dijak anut agama Yahudi. Hudzaifah la apa anut Muhammad anut aku wae. Tumurun wadat Taifatun. Wadat tenang sapa Taifatun sapa sekelompok min ahli kitab. Lalu tilunakum lamun nyesatna sapa ahli kitab kum sira kabeh. Mereka itu suka andikan bisa menyesatkan. Tawa mai diluna ila anusah ora bisa nyesatna sapa ahli kitab ila anusah mucale awake dhewe ahli kitab. Uli anna isma idlalihim karena saat ini dosane idlal ahli kitab ya alaihi mengatasi ahli kitab. Karena saat idlal itu berarti sudah dolal. Wa masyhuruna orang ngerti sapa ahli kitab. Ya ahli kitab ya ahli kitab lima takfuruna bi ayatillah. Lima krana apa takfuruna ngafiri sira kabeh bi ayatillah. Wa antum khalidi sira kabeh utasyaduna nyekseni sira kabeh. Ya ta'lamuna ana hakun ngerti sira kabeh ana satune kitab sabun. Ya ahli kitab ya ahli kitab lima takfuruna hakku.
Anjen wong Yahudi mulai dhisik pinter-pinter. Wong Yahudi saking pintere ngantinya itu. Ora ditani tareh ora tau ora tareh. Jadi misalnya wong sing terkenal pinter wong Yahudi sinten? Misalnya Romanto. Ngoten niku gawe darunat, Bang. Kumpul. Muhammad itu kan dicek wong cilik. Ning apa meneh ning gone Medina posisi Nabi iku pendatang. Duwe umat 70. Supaya Muhammad don sok. Ngene carane. Diwang sing terkenal pinter ning komunitas Yahudi. Kowe engko ibu iman bin Muhammad. Oh, nek wis pelajari seminggu atau 2 minggu terus ke kafir meneh. Jadi kesane wong sing ora Islam kecewa. Akal-akalan. Mulai disuruh ku pinter akalan itu kan pinter. Iya. Masuk akal. Terus engkau nak wes sing pinter kecewa terus delok nek pengikut Muhammad Ahmad bin Ahmad wong lunak ngomong gak berprestasi. Wa mana rakat tabaka ilal ladina aradina badian. Jadi wong aradil ngino-ino sing pendapate desa-desa. Jadi diciptakan. Mulane sampai aminu billadzi unzila alal ladina amanu wa jannahar wa furu akhirahu la'allahum yarji'un. Jadi esuk sawangane iman, kok sore ora iman. Ben kita kecewaan. Lama dhisik kaji surat Al-Baqarah gak paham to. Ngono ngentai tak terangno. Wah, mulai cilik ora ada jimat Mas. Problem bodoh. Kalau ben ada kiai nyentak revolusi tenan. Di Quran nasib spesial ning Indonesia tuh kok teng liyane daerah bodoh. Di awali iman itu jimat Mas. Kasihate bahkan. Sing laris tersilakul mukmin, saking percayane kasihat sampai hukum lanang wedok hukum bojo ora dilakoni. Gara-gara gak ngerasa itu perintah Allah ngoten. Padahal ngerasa perintah Allah ngeri lho, kowe diperintah mbak kiai wedi. Iki sing perintah Allah ngurus bojo. Nah maka Mbak kan awalnya sampean ngaji yakin hukummu kan ngeri. Arijalu qawwamun 'alan nisa hukmu wa anfiku ya hukmu ngeri tenan lho Armanto. Artinya ora nglakoni apa. Belum awalnya anggap jimat kan terus jembar rezeki di tolak balak di tolak santet di Quran buka. Terus nak digelar itu semua ambek. Sama nak dikei ngono terserah urusane sampean. Jelas nak urusanku yang ini iki. Tapi ora ora pasut pada soleh. Pada soleh. Artinya kalau ya soleh, artinya cerita anak Quran hukum. Dia ini sampean percaya jimat itu soleh. Mak dhuwur kula, masalah kan. Ya jujur kula, kalau Quran diturunno dia tahkuma benan nas, semua digawe hukum rono ayat Quran turun ke jimat. Wa qala ta'ifatun. Lan ngucap sapa ta'ifatun ta'ifah min ahli kitab. Ya ahli kitab, lima tabisunal haqqa, kena apa nyampur aduk sira al haqqa ing hak bil batil lan batil. Hak bil batil campur aduk bitakhir lan berubah-ubah wa taswir lan kelawan pembohongan. Budak-budak sawangan iyo ora-ora iya. Watak tumunalan nyimpen sira kabeh hak ing kebenaran enak tan nabi iki sifatine nabi. Wa antum khadi sira kabeh ta'ala mun ngerti sira kabeh. Kebenaran bolak-balik ngatira karo-karo mau termasuk. Dadi Yahudi sange pintere ngene. Menasa mansuh iku berhasil murtadno sahabat. Nyen Yahudi pinter-pinter. Dinasa mansuh ra hukum sing direvisi. Darang Yahudi logikane gak konsisten. Delok Muhammad. Wong perintah, ingin menik haram, saya ingin menik halal. Dari cara lagi karena Yahudi rasa masuk ya pak, perintah. Ingin menik halal, saya ingin menik apa? Haram. Ini jenis tahu sudah hak kau pribadi, pinter. Sama ini juga, sama ini orang aja. Padahal ya jadi kan dia biasa. Jadi esok enaknya pecel lawan ya. Esok itu gue bukan sore ya kita menang jangan suka. Tapi Yahudi yang repot. Ini bener, sama anak dalam cepet-cepet ya, lawangannya enak sepeda motor. Kalau nggak tuh enak mobil, esok ya dorong juga ya kopi, nggak awan ya teh, kan gitu-gitu rasanya. Nah, periode bisa ambil periode Mekah itu kan ya agak mungkin kita ikomatul ahkam. Periode Mekah uang gak musyrik itu apik. Jadi gak mungkin periode Mekah ikomatul ahkam. Periode Medina ada ikomatul ahkam. Lah, sing cara terminologi usul fikih terus jenenge nasah mansuh, tapi orang Yahudi mikirnya gak ngono, pakai pelin-pelan. Jadi dia roh secara periodik. Memang wajar perubahan hukum. Wong waras itu ya roh. Gak kabeh wong yang nasa mansuh. Cilik sampai nak disusoni. Gede-gede, ya malah nyusu dhewe. Cilik sampai didulang, gede dulangnya anak kan. Ya artinya biasa nasa mansuh proses biasa kan. Tapi cara orang Yahudi itu pelin-pelan.
Jadi pinter ini, talbis itu pinter. Ya mau kalau cerita, mungkin nanti justru itu malah ngeten. Wa inna saya tinalayu kuna ila uliyaihim yuja dihukum. Jadi setan wong Yahudi itu saling memberi informasi supaya berdebat ke Iku Muhammad. Nabi yo kalah tenang. Orang kalah dia musuh tak ngemelak. Enggak apa ini sih, mat, wedus nak mati ini siapa mat? Ya Nabi mesti jawab Allah. Ya Allah, kemampuan tenan. Jadi pateni kuat tangan musuh halal sing Allah langsung mal haram. Hakkan. Iku jenenge wa inna sayatina la yukhuna ila uliyaihim lija dilukum iku asbab nuzule iku wong Yahudi tak apa-apa ya lugu. Mat, wedus mati ini Allah. Allah kan. Pateni Allah langsung haram sing kuat tangane manusia. Halal. Kudune kan sing liwat tangan manusia sing berlimotan darah. Jadi mulane Sayyidina Umar terus diaten ambek wong Yahudi dibantai. Kok Nazi? Mulane Nazi itu didukung umat Islam masih. Kok gak kena dijadi debat ya. Jadi bareng zaman Nabi Muhammad itu Yahudi disekiat, Abu Bakar disekiat, pas Umar diijlak tuh Khaybar. Dari sampai Madinah diusir ke Madinah kok Khaybar. Zaman periode ini sinten Khaybar diusir ke Palestina. Jadi itu Madinah pas Yahudi terakhir periode. Pikiran itu mata niku. Ya Rasulullah, dak ni adribu unuko. Kok kula dicolok Nabi tak bunuh ya. Menika ora repot kan. Mesti dinali topeng ngono kalah Nabi. Li, tangan sikile angkat sitok. Diangkat. Saya angkat sitok asyura iso lah ya ngono dalammu meni merah. Lah ya itu. Kalau nak orang pinter teman-teman kok Yahudi. Kalau kalau pinter tapi lugu, mereka kuatri orang Yahudi. Wakolat nanti jadi anak sama tak pinter, kenapa tuh tak pinter? Wah, kuatri kuatri ya. Jadi orang pinter itu dia alasan, dan wakolat orang. Wakolat terus lagi tenar tuh, sama mungkin mana nak tengcis walu, jus pinter sing ini gua ina saya tinalai usunai. Syukur falkali undur itu. Waktu jika ja'alna likulli nabiyyin aduan saya tinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Iwat babu nuzulin. Jadi antar setane Yahudi saling memberi wahyu, saling memberi informasi sing dadekno debat sing iso mematikan Muhammad. Niku kasus hudus. Ya dilawan. Wa qala lan ngucap sapa ta'ifatun sapa sekelompok min ahli kitab ayila dibagi. Sebagian ahli kitab ngomong nih sebagian sing liya aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu. Aminu percaya sira. Jadi iki wau sing kula critakno. Jadi antar wong Yahudi ku ndaya akal-akalan ngene. Aminu kowe iman sira billadzi unzila 'alal ladzina amanu. Billadzi lan perkara. Unzila kang den turun apa ladzi 'alal ladzina amanu. Ayul Quran. Wajan nahar ing kawitane rino. Kowe iman ya. Iso-iso nek kowe iman Muhammad. Mat aku iman Pak ambek Quran. Billadzi unzila 'alal ladzina amanu. Tapi waktu rumah ngakhirina sira kabeh di iklan Quran akhirin akhir. Engko nek wis sore iki ibu kafir, ya kan kafir neh. La Allah gumlau te wong mukmin yarjiun, padha bali sapa mukmin andinihi. Mergo idyaquluna supaya ngucap sapa mukmin ngene maro jaha ula anhu ba'datu khulun fihi wa hum ulu ilmin ila li alihim butla. Nah, akal-akal Yahudi. Maro jaha ora bali sapa haula, sapa mungkon-mungkon wong Yahudi andu saking Quran. Atau adu sangi Islam. Ba'da dukhulihim sa'usai mlebune haula fi ing dalam Islam. Tawahum teh haula iku ulu ilmen wong sing berpendidikan, berpengetahuan. Illa li ilmihim. Kecuali krana ngertine haula butlana ing batal Islam. Dadi Yahudi sange pinter ngono. Dadi wong sing pinter-pinter kon ibu-ibu Islam wong sing kula critakno. Dadi wong pinter-pinter kon ibu-ibu napa Islam. Bar seminggu napa bareng dina kafir meneh. Ben jadi pikiran umum mencitrakan di publik. Oh, iku lho tau masuk Islam, wong pinter-pinter. Akhirnya bareng kecewa. Berarti Islam agama sing gak bener. Berarti orang berpendidikan agar masuk terus metu. Kata masuknya gak kalah-kalah ora krana iman iku gak. Iki jenenge aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu wajhan. Nah, waqulu akhirul Allahum yarjiun. Dan menimbulkan logika marojaha ula andu ba'datu quli fihi wa hum ulu ilmin illa ilmihim butla. Rot gak karo mantu hebat permainan Yahudi sampai lho. Terus ora mutu pakai nek kitab Quran gak jimat yo
Ndak di polemik ilmiah dosa tenan iman di sewu rusak. Jadi itu dandani istighfar ke pangeran ya Allah, kalau keliru jebule kitab Quran ilmiah. Aku riyen sama jimat istighfar nanti dosa kabeh wong santri-santri ana kromo istighfar. Lu tenan gak guyon ya hormat tuh. Lagi polemiknya sing diceritakno sampai ngeten. Jadi kalau bayangkan gini Mas Bro ya, andaikan ini bukan sosok suci. Andaikan semua kiai pondok Mas Romanto, cara pengajaran kayak ini itu melahirkan dinamika ilmiah yang luar biasa. Karena bagaimanapun ini inspirasi ilmiah kelas tinggi. Mulai perbandingan tarikh, perbandingan ilmiah, perbandingan dialogis, proses-proses interaksi sosial. Loh ya Mustafa, mau ke zaman mondok, cara menanamkan kiai itu loh. Debat yang Yahudi dengan Nabi, terus rekayasa yang Yahudi terhadap Nabi, pencitraan orang Yahudi terhadap Nabi. Kan akan menjadi kitab ilmiah. Dan itu kalau semua pondok di Indonesia 50% saja, semua cara pengajaran itu ilmiahnya, itu paling nggak jadi dinamis. Oh ngono toh gitu. Ya itu masuk rekayasa ngeten kan biasa. Mungkin konteksnya ada agama gitu. Misalnya tentang perempuan atau tentang harta tahta, tapi kan sama kesalahannya masuk mobil informasi dok, dari itu metu. Kan kacau tuh permainan begitu kayak Yahudi. Boleh orang pinter-pinter, enggak Islam. Nobar seminggu metu dan mencitrakan. Ngomong terpelajar gue Islam kecewa tuh. Ini kan permainan ilmiah kelas 3-nya jadi inspirasi ilmiah betapa hal gitu juga diinformasikan Tuhan itu. Tapi berhubung awalnya Quran ayat-ayat ngeten kan diwaca. Wacane cepet begini lah rapati paham. Ini ada guru gula lagi memang agak jual ngapain. Jadi dia ini rapati paham ayat-ayatnya kan diwaca cepet nyen rapati paham. Tapi nak pas jalur rezeki atau pas takul balak, dia ketepaan lagi radhi balak semangat. Mulanya aku rata balak sering mau ayat ini. Seneng kira karuan. Aman pikir kan, waktu rasa nih. Misalnya santri orang pulau kira kafe. Semuanya alam nasro. Wong semua itu iki jembar segini. Mau tuh kafe ber. Meski ini, ya si tahu muni orang pulau. Itu ada ibu-ibu muni bar maghrib, si tahu muni bar subuh. Wih jadi merah kompak. Ada yang kayak jumlahnya betul-betul. Oh, ada yang enggak muni itu. Mergo ganjil wae. Ganjil itu orang lima tahun. Oh, ilmu aku. Dosa. Tapi tekan muni ganjil, pilihannya beda-beda. Nah, sampean pira kan, Bang? Telu gitu. Lah apa pira? Beli kan? Dungo sing apik ya, dungo ora usah ijazah aja diutus pangeran dungo. Enggak, anak dungo bener ah diutus Allah, tapi nakal-akalan ijazah terus wong maca ayat iki ping sakmene ngene, wong sing ngesaki Istanbul dibaca ora tegas. Bener ana sing baca kan tegas bicara. Bener ana sing baca. Harus baca tenan. Aduh kali orang mau tolak sanad mantep ya karuan muanti. Bener orang sing sanad. Ya mesti air apa? Dosa tenan. Artinya gini loh ya, andaikan Quran itu menjadi kayak saat diturunkan, ada polemik ilmiah, ada girohnya, ya, ada semangat berjuang, ada macam-macam ya. Kalau tatanan rumah tangga ya, lanang nanggung anak, nanggung bucu yang bucu ngaman keluarga itu mungkin. Kalau untuk umat Islam bukan lunak dulu nggak. Jadi bagaimanapun sistem pengajaran kita itu banyak yang salah. Dan ini kalau mulai. Kalau anak guru pulau, itu kita mulai lah. Jadi kan anak pulau, zaman tuh anak ngaji, gue baru mantul. Ini ngaji wong ngalim raiso. Jadi muka dimana ngaji beda. Gak apa-apa. Lah mereka nih, gue kalau untuk cerita, jadi batim nyati batik gue ngan kata sing boten seneng kiai. Gue batim mak terkenal angku. Itu kisah nyata kalau diceritani anak kiai sing dirugikan batim. Anak kiai mau tafsir Bedawi, ya tafsir itu betul. Itu surat itu batim. Intinya kan, utak pun rasa kau mau tafsir Bedawi. Jadi batim saking mana tiga itu sampai tafsir itu diulang mau nggak paham. Jadi kalau pulau ini kerumur, mantap mau tafsir Bedawi tak surat deh. Utak kamu rasa kau. Oke, nanti katakan cerita tapi repot nanti. Tapi kalau betul insya Allah, kalau perlu Ahmad bin Abdul Beda bisa menengah itu tak jamin.
Ya memang untuk sebagiannya benar ya. Jadinya kalau tafsir dibaca ada ahlinya itu ya memang menyesatkan. Yang lihat ngaji, aku lah betul sependapat. Kalau tidak sependapat dengan batin, ya itu beliau itu cara berperilaku kayak itu. Tapi macam nih kata ini. Jadi macam beliau alim ya. Kan yang bisa ngilani itu karena mantap. Misalnya tahu ngaji beliau atau tahu bijak bakat saya tahu apa yang gampang era apa, kan saya diukur tahu tak ya. Misalnya kalau kerungu Ahmadun mau tafsir beda, itu kan bisa bayang no. Berarti tetap cukup. Jadi cerita-cerita kiai itu lucu-lucu. Wah, cerita-cerita kiai kuno debat-debat ngoten. Juga Ahmad bin Hanbal debat sampai Imam Syafi'i. Ono wong nak sholat, wong murtad itu berarti apa? Jadi Imam Syafi'i itu berarti wong murtad itu. Maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terus jadi mukmin. Jawab takon Ahmad bin Hanbal ini kisah nyata. Lah anak niku tobaté tiyang mboten salat. Mboten salat niku murtad betul. Cara menambal wong ora salat ping 3 murtad. Keluar dari Islam. Dari Imam Syafi'i mboten. Mujarradul fiski fasik tok ora murtad. Imam Ahmad bin Hanbal kalah ini tak kok. Jangan muridé kalah debat. Lah anak cara Ahmad bin Hanbal ketua balen iki. Cara Ahmad bin Hanbal wong ra salat iku murtad, keluar saka Islam. Nah, dari Imam Syafi'i ya tetap Islam tapi ra salat. Nggih pasang ngene. Lah sampeyan tak kok ngene Imam Syafi'i. Mat, kan muridé. Mat, lah terus tobaté piye? Tobaté ora salat apa hukume murtad itu tobaté piye? Aku Hanbal keliru jawab tobaté ya salat. Terus Imam Syafi'i kan numpangi. Lho salat murtad rasa. Syarat saya sholat kan kudu Islam. Jadi kudune nek adene darane murtad tobaté pertama kok la ilaha illallah Muhammadur. Terus meneng Mas Gambal, terus ngakoni dadi guru jeneng alim tenan jenengan. Jadi ya Ahmad, pakai fatobatu tarik sholat. Nak mbok hukumi murtad terus tobaté piye? Ya sholat darah bener. Lah ya salate wong kafir gak sah. Kudune adene darane murtad. Tobat pertama maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah gitu. Kalau tobatnya langsung sholat kan berarti dia dengan status kafirnya sholat kan gak sah. Ngakon itu. Mana mengambil ngakon itu cerdas Imam Syafi'i. Jangan mengambil darani. Nak hadis ngalim aku, nak fikih ngalim Imam Syafi'i. Mulane Imam Syafi'i darani bapak usul fikih. Mengalim nak usul fikih. Mau nak debat-debat yang lucu-lucu kan pinter Imam Syafi'i. Tapi nak hadis ngalim Ahmad bin Hanbal. Makanya musnadnya Imam Syafi'i itu tidak dipakai, bahkan oleh ashabnya dipakai musnad Ahmad bin Hanbal. Imam Syafi'i tidak ada musnad, tapi itu bahkan ashabnya aja nggak pakai. Memang kredibel Ahmad bin Hanbal. Makanya yang dipakai Abu Dubisita ini ditambahin musnad Ahmad bin Hanbal. Tapi kalau pakai janji Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wakal-wakal janji. Tahu di debat wong ya, dan kan Imam Syafi'i jadi lucu kadang. Wong nak lungo tayamum, itu syaratnya itu bergolek banyu, nak sekantuk lagi tayamum. Ya, datar ya nanti golek banyu. Saya nak orang tok lagi tayamum. Dah, kok nak syarat golek barang dari Abdurrahman bin Mahdi ini koncone debat. Jadi riyen itu wong alim riyen ora kaya ono model Ahmad bin Mustofa. Jadi wong alim riyen itu dikonco padha ngalim, bendina debat. Jadi tambah pinter ya, kayak pulau riyen nang musyawarah, itu mau termasuk sop awal, sop. Penting lho. Nah, Abdul Sufur sop awal masjid Indonesia keliru. Pancen kan mencetakkan sop salis. Jadi kayak masjid model sing sop awal kabeh keren. Lha tapi ditakoki. Jadi syaratnya tayamum ketika gantuk banyu syaratnya golek isi. Padahal di Quran kan falam tajidu ma'an. Jadi ukuran boleh tayamum itu asal tidak menemukan air. Kalau syarat boleh i Quran endi lho. Jadi wong sampe itu takok. Kancane lho takok ono syarat boleh i barang. Kan syaratnya kan tolabul. Syarat boleh i lho Quran endi. Antara Quran kan patah mamu saitan fakam tajid itu lho. Baik betul malah safarin malah tajidu. Itu sing ngendi lho sing. Ya yang saya diri aku main terus. Baik betul malah tajidu ma'an patah mamu. Kalau kamu tidak menemukan air, kata yang mau. Jadi Syafi'i ya, idla yukon liman lam yatlub lam yajid. Idla yukon liman lam yatlub lam yajid. Karena secara kebahasaan tidak mungkin dikatakan lam yajid liman lam yatlub. Kan tidak mungkin. Orang tahu golek darah kerantuk ya. Jadi orang roh. Jadi Syafi'i debat. Istilah pengiran falam tajidu ma'an, kamu tidak menemukan air. Jadi orang menemukan bar goleki.
Lah nek urung goleki muni ora ono banyu jenenge ra roh. Enggak, nek ora goleki sawah banyu ni jowo sampeyan yen ra roh. Dadi syaraté kudu nopo goleki riyen. Lan idla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Karena orang sing ora tau goleki ora iso darani lam. Kan pinter manusa. Mulane Imam Kofal terus gak populer. Imam Kofal ibu bejar karwan gak level we madzhab Dabdi. Imam Kofal itu setengah wong Asyafi'iyah tapi khurus. Jadi Imam Kofal darani sabilillah sabilil khairi. Sehingga beliau berpendapat zakat iku kena dikena masjid madrasah. Jadi orang kudu dikena fakir miskin. Mergo wa bisa bila darani sabilil. Tapi rata-rata Syafi'i itu sependapat sama Imam Syafi'i sabilillah artinya wong perang. Jadi fukara ana jatahe dhewe, masakin ana jatahe dhewe iku wae. Karena secara bahasa tidak mungkin bapak mending madrasah. Sakniki Kak Ahmadun Towa. Itikaf gak mungkin cara bahasa gua bisa bilillah. Jadi sabilillah itu sudah satu bahasa yang diperuntukkan untuk perang. Kalau nggak pantas sabilillah misalnya sabilillah kan secara bahasa gak mungkin. Misalnya Kak Ahmadun lebih mulang madrasah, gua bisa bilillah. Wah, apa bahasa mulai Mekah sampai Indonesia kan mati di jalan apa maksudnya mati syahid. Kayak iso. Pas mulang gua bisa bilang ini gak pantas ya. Itu jenis rasa bahasa. Jadi buat nonton dialek Quran sih. Faktor itu rasa bahasa. Waktu ulang akhirah sira kabeh akhirah faham ya wau jadi di mana nih maro jaha ulaan ibadah takulihim fi wa umul ilmin ila li ilmihim butlah. Wala tu minulan ojo percaya sira kabeh. Ayat sabdiku dikse ojo percaya sira kabeh illa liman. Kecuali maring wong. Tapi akan anut sapa man dinaku ing agama ira kabeh. Kowe aja anut aja percaya kecuali wong sing sak beragama. Qala ta'ala kul mutabasira Muhammad lahum maring dinal huda Allah. Ini kan sang Yahudi pokoke dipasno pengeran. Hidayat ae pengeran, so pinter orang hidayat kudu wae. Ayo ta kenone ta tekano sapa hadil Islam uti tem halis padane yen tekano sira kabeh. Ayo haji kuno ngajai sira kabeh wong Yahudi kum sira kabeh. Idarabikum ana ing sandinge pengeran ira kabeh. Jadi Nabi itu dihibur oleh Allah, hidayah itu kayak pengiran. Kowe ora usah kuwatir, nek ana wong ya padha-padha duwe kitab suci, kitab samawi kaya kowe. Utawa wong iku pinter debat kowe urusan pengiran, kowe ora usah susah. Jadi artinya kamu Yahudi di kitab samawi. Mulane cara bahasa ya sakniki darani agama semitik. Jadi agama Nasrani Yahudi Islam padha-padha dianggap agama sama samawi. Mergo dianggap padha-padha di kitab suci. Artinya wong Islam ora usah galau, ora usah susah. Nek ana agama liya sing duwe kitab utawa duwe kelebihan sing ndadekno iso debat. Artinya ngene, mergo sampean diputuskan dina kiamat. Mulane pangeran bolak-balik janji sumaya mal kiamati yakumu bai. Nah, kumpul keputusan terakhir dina kiamat. Ben ning donya iso diwolak-walik. Kok boten kiamat disebut di kiamat. Ning donya iso diwolak-walik Kang Romanto. Dadi wong Islam dhewe ya bodoh. Kadang nganggo ukuran kebenaran pakai kemenangan. Orang ukurannya pakai kemenangan ternyata Irak kalah di Amerika bingung. Mungkin orang Islam kalah. Soalnya kalau nyuwun nggih, sampean saat ini kadung. Kalau lah kepengen aja, wis kadung ngaji dek kulo. Kudu anut kulo. Maksudnya anut kulo dalam hal yang saya bener. Contohnya paling gampang ini Kang Mustafa. Kita itu Kang Romanto. Islam kita itu kacau. Mari rapal Quran, Pak. Artinya ini mau Quran ora kabeh. Ukuran kebenaran Pak bingung oleh Kang Ahmad ini. Kadang orang Islam nganggo menang, paham? Jadi misalnya perang Badar menang, perang Khaybar menang. Sidik lah nak bener ku menang, ya nganggo ukuran untuk menang. Cilik lah nak bener menang. Padahal zaman Nabi wis dielingno, iku perang Uhud Nabi kia. Dan umat Islam terlatih tidak pakai ukuran kebenaran, pakai menang. Tapi orang Islam terlanjur menang jadi ukuran kebenaran. Ya sih kok buar ngono Irak kalah di Amerika misalnya dalam konteks ini gitu. Yang kafir ngalah orang Islam. Modal Islam ya lu wala. Kadang menang kalah dengan ukuran musibah. Musibah itu mesti krono dosa. Dibeli Bali ra kena tsunami, aja kena tsunami bingung meneh. Karena terlatih musibah karena azab. Kemudian kiai-kiai malah kuwaca meneh. Ana santri kok ora melelek bedine tabrakan sepeda motor kualat be aku ana nomor. Bangger musuhe untuk musibah dari kualat abad ini. Padahal ngomong aku alato jenenge wong urip tidak tahu masa ora tau kena musibah. Cek diwatutno cek ora. Nggih betul.
Lu kudune kiai yo sadar, wong sing kenal dekne, sing ora dipatutno, sing ora wong tau kena musibah lho. Wong kiai dhewe sing ora patut sering kena musibah. Tapi bareng ukuran azab ku pakai musibah, bingung meneh. Kayak Aceh. Berhubung kiai muni Aceh mesti musibah karena semua kena tsunami. Bingung kadung ngomong. Musibah ya, itu dosane gam ini. Bareng santri cerdas. Bali luwe dosa, Pak. Riset ya oke, gak kena tsunami. Semua ngomong kayak ini. Napa cara jenengan maksiat ngoten niku enak, Pak. Dadi ra perlu musibah. Kok ini lah keberatan nak balik kena tsunami. Jebule kiai model ngono. Artinya tuh bingung meneh kan gara-gara subjektivitas kebenaran. Satu pakai menang ya bingung kayak kasus Irak kalah. Musibah be adab ya bingung. Bali ra kena tsunami malah teh. Yang terakhir, ukuran kebenaran itu memberi rezeki. Terus repot meneh. Lamulan jari Kanjeng Nabi, sampeyan pada akhirnya sing nentokno kita yahkumu binakum sumaya yaumil kiamati yahkumu binakum. Sampeyan ketorone di sini swarga. Kowe wong Yahudi ngono ae sing delok. Lan cara Cina ora di kandhe Cina kafir. Sampeyan iku nek mati aku surati. Islam ke Kristen bener. Surati. Enggak, karena kalau ukuran itu begitu Mustafa ya, memang repot lah pondok-pondok yang terbelakang. Itu roto-roto Kang Romanto, gara-gara memaksakan samawi, halal dunia wilah disamawikan. Akhirnya bingung kenapa satu saja yang ini. Ya bermusibah kan identik dengan adab. Sebelum itu adab aja, sebelum aja malah untuk musibah berenang roh aja Darussalam. Enggak, artinya kita terus repot itu. Sajane paling nyaman ya model sufi ngoten niku, model kula, model ulama sufi. Model sufi kan karuan. Wis tak durung kita bedhe sisi dapat siji loro kan. Cek kowe entuk dhuwit, cek ora siji dapat siji loro. Atau kita masih waras mengatakan satu dapat satu dua itu sudah gitu. Cara kula wani lah biasa kula dengan pengiran ya Allah, andaikan saya tahu saya min ahlin nar dan andaikan saya tahu saya seul khotimah itu tidak merubah fakta bahwa engkau itu Tuhan. Apa nak pe ahlin rokok terus pengirane wedhus kan ya ora. Tetep pengiran ya Allah. Apa nak kowe seul khotimah terus pengiran Firaun. Kan ya ora. Boleh sekali-kali iman nggak ilmu hakikat. Mulai ilmu hakikat ilmu serang arah rusak karena kebenaran tidak dikontransaksikan dengan subjektivitas. Nyaman kan nggak ilmu hakikat. Lo kalau betul nanti susah suul khotimah. Cek minah lidah betul nanti pisan betul nanti. Karena tak pikir-pikir, aku suul khotimah bener Allah tetap aja pengiran Allah. Dan saya merasa nyaman itu yang Tuhan Allah itu. Aku susah nak pengiran rumah. Karena nyaman kan. Lo tidak kan nyaman kan kita hidup. Di pengiran keren, Arhamur Rahimin. Di pengiran keren, Alim, Qadir, semuanya. Semari ke mamang Qadir kan? Wah, aku tangguh agak, jadi kuasa, pratap jembatan. Bila balik hadir nafsi, semari merusak tatanan hadir nafsi. Jadi pengiran Al-Wahab, juga aku ya dingin-dingin. Repot, tak syukuran yang ngono. Jadi pengiran nyebatin itu aku, tapi itu tak mati malah kena umiyah, repot bener. Padahal maksudnya Allah Al-Wahab, Allah dan sing memberi. Apa nangkei Romanto gak ngekei gue terus gak memberi, kan bagaimana cara Allah memberi, terus ngekei Romanto. Ya Qadir sama, dengan Allah menciptakan langit bumi itu sudah bukti kekudroan. Semari gue mama kan gara-gara di urusan era kesampean. Jadi kudro orang. Pemenang menjaduk-jaduk malah permintaannya aneh-aneh. Kok pengen buktian kudro, misalnya biageng dibaca orang terdas, malah nututnya hukum-hukum di luar adat. Itu pengiran kuasa, iso wae dibagian dibaca orang terdas, orang pengiran kuasa. Apa pengiran kuasa perlu buktian sampai dibaca orang terdas, enggak perlu. Saya kan Romanto mau terdengar jual duka baca cerdas. Apa terus pengiran kuasa gagal? Gagal apa? Buatan kan? Untuk orang pengiran kue digawe iso delok iso meripat wis temen. Cara kula kan ajaib meripat sing trimo koyo nekeran iso delok. Cara pengiran. Baca alat musang awal absor al afidah. Cara pengiran prestasi meripat sing kok nekeran iso go delok. Kuping sing kok cendelan iso go ngrungokno. Cara pengiran prestasi. Tapi menurut saya kurang ajar, ukur prestasi subjektivitas. Misalnya dibaca orang cerdas, padahal orang dibaca orang cerdas, dibaca orang cerdas. Artinya cara pengiran butuh detail meripat sedelok. Sabar pijat, obat non diwe angel mari. Iku bukti bahwa itu diwe angel gitu. Tapi dia bedas baca orang cerdas gampang. Tidak bisa baca orang orang gitu. Tapi kudu pengirannya kita subjektivitas no.
Jadi mau misalnya ngukur kudrohe pangeran mbek dibaca ora tegas, sampai iso miber. Kan repot, berarti pangeran yo repot, di pun kitab dhewe yo repot cara berpikir. Jadi pangeran kan ada Islam repot, ya gara-gara cara berpikir ya mau. Mulai sama nak iman be Allah ini gampang, sama nyaman be pangeran, kul bi fadlillah bi rahmati bagi dalika kalian rohku nyaman be fadlillah. Jadi misalnya sampean kita semua cemas terhadap nasib kita nanti kita cemas minal linar wa minal jannah suul khotimah apa suul khotimah itu kita cemas normal lah misalnya kalau mantan nangis sama tun nangis tapi cemasnya sampai lu jangan berubah hakikat itu loh dah kalau cemas suul khotimah terus kecewa pengiran ada lucu malah kegedean tadi pengiran juga nyaman ya malah asik kan kalau sering tak baik-baik kesamanya didungan PWD gak khawatir ngene-ngene khawatir aku pun rokok pengiran ya Allah suarga ya Allah nyaman-nyaman lah nah khawatir lah pengiran rubah gak apa nyaman tapi malah kabeh ulama itu ijma gitu jadi nak iman kudu nganti ila daru jadi hakikat jadi aja sampai iman nganggo syariat rusak iman nganggo syariat mereka mesti nganggo subjektivitas itu kadang ngukur nganggo kemenangan paham ya Armanto barang ketika ono Irak kadang nganggo musibah. Oh bingung loh, jadi orang Islam bingung, cara iman dia bingung. Pemenang sampai anak model sok, ngewa sok pusat sejarah bermantau. Ono santri ngalim dari barokah, nak kualat dari kualat itu kan repot. Nah semuanya orang tak apa-apa sampai gambar melo. Akhirnya itu sampean ya ngomong. Ora usah ngoten, kabeh pengiran. Pokoknya nek mati ini cara kaji Nabi ngadepi wong Yahudi innal huda wong ruwet. Hampir debat nganggo subjektivitas itu ruwet. Au yuhajukum inda rabbikum qul innal fadla biyadillah yu'tihi man yasha qul mutabasira innal fadla satamne fadlu biyadillah yu'tihi man yasha yu'tihi paring sapa Allah ing fadl man ing wong yasha kang ngersano sapa wae wa wa wasiun niku dat sing ngekei alimun to dat sing berso wasiun niku dat sing jembar kasirul fati alimun to dat sing berso yen cara wong cilik ati kan repot fadl dikene Allah sesuai kersane sampean cilik ati, engko nang aku ora termasuk sing dikersakno. Terus kowe sumpah. Akhirnya kan berarti ngukur apa ngukur awake sampean kan. Karena sampean iman sing nyaman kan ngene. Berarti Allah hebat. Ngekeki terserah kan berarti hebat. Ya wis Allah hebat kan tenan men sampean tok ya terus Allah hebat. Nyaman kan malah akhirnya urip nyaman. Mergo mental kok sampean ngene iku jenenge mental wong munafik. Jadi wong munafik kan ada zaman Nabi le. Ini sing kisah nyata teng Quran. Wa min hum mayyalmi zuka fis sadaqat fa in u'tu min daradu wa illam yu'tu min idahum yas khatu walau annahum radu ma atahum wa rasuluhu teng surat Tobat. Jadi Nabi terkenal lomo. Tapi saat terkenal lomane wong tetep nak mbok ukur subjektivitas tetep ra iso lomo kabeh. Misale kula terkenal lomo di dhuwit 1 juta. Mbak Lukman tak kei 200, Rumanto tak kei 500. Mesti ini dhuwit 1 juta tak kekno wong 700 iki cara hukum objektif wis lomo ta. Hukum objektif, duit 1 juta tak kayak sedekah 700, sana menomane. Nah Nabi duit 1 juta disodakkan kabeh 1 juta. Tapi itu nak cara berpikir objektif jelas, di duit 1 juta disodakkan 1 juta menomane. Tapi kalau kamu pakai hukum subjektif, sepi lah, tetap gak lomo. Mereka pikiran lah, aku rasa dikai. Rumahnya karo kaya, pokoknya medin, aku rasa dikai. Mulanya mau munafik sama dulu surat Tobat. Fa'in u'tu min ya. Wa min hum mayyalmi zuka fi sadaqat. Banyak orang munafik yang mencibir kamu Muhammad perihal sedekah. Fa in utu min haradu kalau mereka kebagian ya radu puas. Wa lam yu'tu min idahum yas khatu. Kalau kamu cara berpikir subjektivitas juga munafik. Jare Allah Al-Wahhab, kok aku ra di duwe. Lho padahal cara Allah tetap Al-Wahhab kan. Dengan Allah memberi kiai-kiai kita sugih. Itu berarti cara Allah Al-Wahhab itu. Tapi tidak sampai ngukur, nyatanya aku rantok munafik. Jadi saya kira lereni lah, duga-duga nu lereni. Lu tenang nggak rumah tuh, kalau itu misalnya ditektir marat juga sampai nganti mandiri itu, asal pengiran itu apa-apa. Kalau nak tunggu pengiran, asal pengiran itu jenengan kalau santai warga. Kalau nu ditunggu, kau Nabi Khidir, tapi yang kitab Hayawan Al-Kubro, jadi kitabnya jenengan karangan Imam Berdiri, terkenal itu, terkenal dukun, ane kalangan santri. Tapi kalau ngaku kitab itu udah dalam rangka dukun, jenenge Kitabul Hayawan Al-Kubro. Dungane kabeh kalau ora tertarik itu sitok wonten donga dengan Nabi Khidir.
Dengannya sederhana ini. Anta ilahi al-haqqul haqqi. Ya musyrikal burhan wa ya qawiyal arkan. Ya man rahmatu fi kulli makan wa fi hadzal makan. Terus terusan itu mau PD ini seneng. Wa inna lanahliku wa anta ma'ana. Jadi ini ora ora ngarah rusak. Nak pengiran jenengan. Jadi kok penak kok cocok. Jadi nyaman, itu malah nyaman. Sama saya ingin pikir, sampai bayang mati. Pak sumpah, kalau di kuburan Dewi, terus gak jelas. Setelah mati kita akan apa? Tapi pilih, sak bodoh-bodoh ini Rumanto, sak bodoh-bodoh ini Bapak, sak bodoh-bodoh ini Mustafa. Tetap akhirnya nyaman, akhirnya yang Allah. Nanti yang minggunya ya di Allah, paling mati ya di Allah. Ini kan kita jelas putus asa, setelah mati kan putus asa di rumah bojo, di rumah santri, di rumah konco. Paling nggak semua ilahi rojiun, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Jadi corong sufi, innalillah wa inna ilaihi rajiun itu kenyamanan. Mulanya tiang-tiang sufi ya, nak dongo. Ya Allah, Engkau itu zat yang paling baik. Bahkan Engkau siap kami unseni. Jadi semua ilayah marji. Kok maring aku balik. Itu nak corong sufi dibaca secara kasih sayang. Cek enak baliknya Allah itu. Semua ilayah marji. Yang balik orang Allah kok susah. Sama negerinya isi ngurusi sini. Allah. Cuman mati ngurusi Allah. Jadi baik-baik saja. Jadi sebenarnya mana? Romanto mati rata tungan. Baik-baik saja. Berkata ngurusi ya Allah. Jadi kita mana? Orang rata tungan mati ya. Mati apa ya? Ini dunia ngurusi Allah. Karena sini lah. Ini dunia juga ada mati. Dan artinya itu tadi ya. Jadi subjektivitas kita nak buat turuti teman-teman kok umum nafek. Dia mau, kalau contoh gampang, Rasulullah itu terkenal umum, kabeh sahabat muji umum. Nah, hukum objektif aja, kamu uang 1 juta, buat sedekah 3%, uang darani umum. Apa mana buat sedekah 7%, apa mana 100%. Tapi nak ukur subjektivitas, untuk bagian, terus ngerti. Kepodo, pepe wong ayu sing terus bojo. Ora rasane repot. Ya kelainan. Wong ayu tetep ayu, sing bojomu sing ora cek ora rasane to. Lah ukuran ngono. Bareng aku adu ukuran lampu mati podo. Jadi intinya terserah waras kabeh. Jadi kita diam-diam santri tapi cara berpikir munafik. Kamu sudah mulai tobat istighfar, terngaji bagus istighfar. Tapi nak istighfar kangelan model langsung hakikat. Wah inilah liku antamana. Jadi kalau baik-baik saja selagi ini pengerasnya jenengan. Itu yang dimaksud iman ngaku ilmu hakikat. Berapa ilmu hakikat tak bayangannya santri-santri. Ilmu hakikat ilmu yang kita bisa miber.